Því að eigi er það orð á tungu minni að þú, drottinn, þekkir það eigi til fulls. Þú umlíkur mig á bak og brjóst og hönd þína hefur þú lagt á mig. Þekking þín er undursamlegri en svo að ég fá skilin. Of háleit ég er henni eigi vaxin. Og mér langar að halda hann að samfæra. Af því að Davíð segir, hvert get ég farið frá anda þínu og hvert flúið frá auðlítið þínu? Þótt ég stíu upp í himinin, þá ertu þar. Þótt ég gjörðu undir heima að hvílu minni, sjá þú ert þar. Þótt ég lyfti mér á vængi morgunroðans og settist við í ysta haf, einnig þar myndi hönd þín leiða mig og hægri hönd þín halda mér. Og þótt ég segði, myrkri hylji mig og ljósi í kringum mig verði nótt, þá myndi þó myrkrið eigi verða þér of myrt og nóttin lýs eins og dagur. Myrkur og ljós eru jöfn fyrir þér, því að þú hefur mynda nýru mín ofið mig í móðurlífi. Ég lofa þig fyrir það að ég er undursamlega skapaður. Undursamlega er verk þín, það veit ég næsta vel. Beinin í mér voru þér eigi hulinn þegar ég var gjörður í leyni, myndaður í djúpum jarðar. Augu þín sáu mig er ég enn var ómyndað efni og ævi dagar voru ákveðnir og allir skráðir í bók þína. Fannst þetta eitthvað svo tilherra þessum daginn að við minnumst þess að við erum börn Guðs, það er hann sem að skapa okkur og við erum komin hingað til þess að lofa Guð og gefa honum dýrðina af lífi okkar og öllu sem við tökum okkur fyrir hendur. En við skulum byrja því að